O čom rozmýšľa tento talianský chlapec na čierno-bielej fotografii, pozerajúc z mosta na pozadí rušného veľkomesta? Fotograf Pavel Kopp vytvoril v Taliansku desiatky záberov a miest, ku ktorým český herec, spisovateľ, režisér a humorista Miroslav Horníček napísal vlastné úvahy. Kniha Chvíľky z Itálii vyšla prvýkrát v roku 1988. Umelec zomrel pred 16 rokmi. Vlani si v Čechách pripomenuli jeho sté nedožité narodeniny sériami kultúrnych podujatí. Jedna z výstav sa 5 dní pred jeho 101 ročnicou dostala aj do Piešťan. Pavel Kopp vo výstavnej sieni Domu umenia spomínal na spoluprácu a priateľstvo s významným rodákom z Plzne Miroslavom Horníčkom. Dnes to bolo naozaj o spomienkách na významného umelca Miroslava Horníčka. Spomínal jeho supútnik a spoluautor knihy Chvíľky z Itálii, bývalý veľvyslanec Českej republiky v Ríme, alebo teda v Taliansku, pán Pavel Kopp, veľká osobnosť kultúrneho aj spoločenského života, bezprostredný, veľmi príjemný človek, ktorý naozaj pripravil spolu s majstrom Horníčkom jednu prenádhernú knihu. Vernisáž výstavy v stredu 6. novembra bola súčasťou 21. ročníka festivalu Piešťanské randevu. Pavel Kopp predstavil fotografie na paneloch aj prostredníctvom pútavej videoprezentácie. Miroslav Horníček bol podľa Koppa jeden výnimočný človek, ktorý neuznával peniaze a za najdôležitejšie v živote považoval vzťahy. Počas viac ako hodinovej prezentácie sa návštevníci dozvedeli mnohé doteraz nikde neuvádzané zábavné historky z umelcovho života. Miroslav byl moje osudové setkání životní, pak jsme spolu přáteli po té knize 30 let. A myslím si, že já jsem si u něj vážil, že byl nejen herec a komik, ale že byl moudrý člověk, který mě vlastně do toho života vybavil některými radami, kterých já si do dneška z nich žiju vlastně. A mně se líbila i jeho pohotovost. Já jsem tady třeba neřekl krásnou epizodu, kdy on v 16 letech se zamiloval do herečky plzeňský Věry Ferbasový. Možná, že ji někteří starší znají, byla to blondýnka, taková trochu nafrněná a on ji hrozně miloval. A přišel, byl ples plzeňského divadla a on si dovolil jí, nebo osmělil se jí požádat o tanec. A když jí ožádal, jestli smí prosit, tak ona mu řekla, nezlobte se, ale s dětmi já netančím. A Miroslav v 16 letech jí odpověděl, promiňte, paní Ferbasová, já nevěděl, že jste těhotná. Na paneloch nájdete obrázky náhodně odfotených mužů, žien, dětí, ale aj budov a symbolických miest. Pikoškou je, že jeden Talian sa na fotke publikovanej v knihe spoznal a fotografovi napísal milý list. V ňom priblížil, že išlo skutočne o letnú lásku s turistkou, ktorá trvala 3 mesiace. Náhodný text, ktorý k tejto snímke vymyslel Miroslav Horníček, visí pod fotografiou. Miroslav Kopp prišiel do Piešťan prvýkrát, ale určite nie posledný. Jestli to můžu prozradit, tak paní ředitelka Domu umění nám nabídla, že může tady být příští rok výstava, někdy v októbri, novembri, a sice moje společná výstava s panem Kálajem, Karolem Kálajem, slavným vaším fotografem, s kterým jsme dali dohromady výstavu a už měla premiéru v Praze a příští rok bude prostě v Piešťanách. Je to Itálie, jo? Jsou to italské fotky naše. Výstava fotografií Pavla Koppa s názvom Chvíľky z Itálii, ktorá je spomienkou na Miroslava Horníčka, potrvá vo výstavnej sieni Domu umenia do konca novembra.